Hambai, ang Mia Pudroka, ani Munga Rajesh Deburma, Jarul Basai Monsaran Parani, ang Sotro Gulagati constituency na Andhra Klayo, orni candidate ngage, borong menang Manav Deburma, bono keplai khanya bagai, ang Mia Pudroka, di Pramot Hawa. Chini or Betelano Tongo, Chini di Prasado Pani Borok, Mudui Tongo, Ponchojona. Jung jottono di Pramot Han Robakia, Khorok sepano onya jaga budlia, engke angop kok kesaramu sungo chini di Prasado Porangno, jottono di Pramot Han budui, chini buwa gram horasno keplai khaji, tabuk chini jora sopakia, mohorasno buwa grano keplai khanya bagai, chini dopha yok sama mana bagai, angopon konya musungo, polya ani office kago sopakia ani office hote ano kol khakia nini budrna bag kago sopayo nang phaide mano gang saka ang tabu outpost se ang outpost top tongo headquarter by outpost ani 190 km kau ngke olo ang saka ang to phaimangla ngke borok saka ঠিক আছে ngke nang sadi nang bo jaga budra musuni joy sadi ngke ang saka di Pramot hawardi, nggak baru di Pramot tik khair hoka, nggak apa ni bagai ang Mia di Pramot habud demani bagai ang onek mane tong thoka, ani buka onek tong thoka, apa hanya ang cini di Prasado Phano jotono no konya musungo norbo onya jaga putar di Pramot han bud di cini buwa grano kalpai khadi, ani dolok to onya betelan robo te botongo. 1100 jono hai tongo nge borok ba ang Mia kok salakia phone khaine contact khakia borok bo jottono di Pramot han robai khebut nge ambage ang tebo kha tongthogo nge bobagra long live di Prasado pha long live jeskapano 2023 wo di Pramot hano bot kabang manai kaplai nai asno hambai